Pernahkah kamu bertanya-tanya mengapa batuk tak kunjung sembuh? Dalam beberapa detik ke depan, kamu akan mengetahui penyebab umumnya. Batuk adalah refleks alami untuk membersihkan tenggorokan dari iritasi. Biasanya disebabkan oleh infeksi virus seperti flu atau pilek. Namun, ada juga penyebab lain seperti alergi, asma, atau bahkan asap rokok. Menghindari pemicunya sangat penting untuk mencegah batuk. Minum cukup air dan istirahat bisa membantu penyembuhan. Jika batuk berlangsung lebih dari 2 minggu, segeralah konsultasi ke dokter. Penggunaan obat batuk harus sesuai dosis dan anjuran. Menjaga kelembaban udara juga bisa meringankan gejalanya. Jangan lupa, batuk juga bisa menular.